Interesuje się ciężką muzyką i chciałeś posłuchać sobie jakiejś płyty, ale jest mnóstwo zespołów, gatunków oraz płyt. Tego wszystkiego jest aż tyle, że ciężko się w tym wszystkim połapać, dlatego trzeba robić o tym filmy i ja to robię. Jestem Tocztoczek i zapraszam Was na kolejny film z serii o albumach, gdzie omawiam płyty różnych heavy metalowych zespołów. A dziś zajmiemy się zespołem Due Times God. Due Times God to norweski zespół muzyczny założony w 1994 w Oslo. Na początku swojej działalności grupa grała black metal, jednak po pewnym czasie zmieniła swój styl na bardziej awangardowy industrialny. Obecnie ich muzyka określa się jako black industrial awangardowy metal i jedynym stałym członkiem grupy, który występował na wszystkich albumach, jest Yusuf Pavs, znany lepiej jako Wikotnik. Pełni on obecnie funkcję gitarzysty i wokalisty, jednak przez pewien czas był także perkusistą grupy. Na przestrzeni lat z grupą grali różni artyści znani z występów z innymi kapelami, takimi jak Darkthrone, Emperor, Dimmu Borgir czy Old Man's Child. Do tej pory zespół wydał 6 albumów studyjnych, więc nie przedłużając, lecimy z tematem. Zaczynam jak zwykle od początku, czyli od wydanej w 95 nakładem Malicious Records płyty Krone til Konge. Jest to jeden z niewielu albumów grupy, na którym znajdują się utwory napisane w języku norweskim. Sam tytuł po norwesku dosłownie oznacza ukoronowany, żeby być królem. Jakby kogoś z Was ciekawiło, to tutaj macie tłumaczenie pozostałych tytułów utworów po norwesku. Również jest to jedyna pełna płyta Due Times God z udziałem Gaelva Nagela, znanego także jako Fenris, którego możecie kojarzyć jako członka grupy Darkthrone. Jeśli zaś chodzi o muzykę, to na tej płycie Due Times God gra ponury, podziemny black metal. I to taki bardzo podziemny i brudny. Na tej płycie rzeczywiście słychać ten brud, który dla muzyki podziemnej jest charakterystyczny, a według niektórych wręcz obowiązkowy. Moim zdaniem brzmieniowo Krone til Konge wypada bardzo dobrze. Na tej płycie dominują przede wszystkim szybkie kompozycje, ale znalazło się też miejsce na spowolnienie tempa momentami. Moim zdecydowanym faworytem na tej płycie jest jednak tytułowy Krone til Konge, będący również moim ulubionym kawałkiem Due Times God. Gniew, agresja, brud. Czego chcieć więcej? Jest to brudny, surowy, mroczny, agresywny, po prostu zajebisty album. Także podsumowując, uważam, że Krone til Konge to najlepszy album Due Times God, jaki powstał. Przed kolejnym albumem doszło do zmian w składzie i do grupy dołączyli Jonas Alver i Ole Jürgen Mue, znany także jako Apollyon. I wraz z nim grupa nagrała swój drugi album studyjny zatytułowany Monumental Possession. Na tej płycie zespół wciąż gra black metal, jednak na tej płycie brzmienie nie jest już aż tak brudne i podziemne. Plus produkcja jest lepsza niż na poprzedniej i album ten ma nieco czystsze brzmienie niż debiut. Mówiąc o produkcji, to można tu wspomnieć, że za mastering tej płyty odpowiada Christopher Rugg, znany także jako Garm, którego możecie kojarzyć jako członka formacji Ulver. Wracając do muzyki, to tak jak mówiłem, muzyka na tej płycie to podobnie jak na debiucie black metal, jednak z nieco lepszym brzmieniem, a także odrobinkę bardziej trashowym podejściem do muzyki. Co ciekawe, to na tej płycie był różny wokalista w zależności od utworu, a konkretnie w utworach The Crystal Spectre, Monumental Possession i Angel Death śpiewa Aldran, natomiast w utworach Utopia Running Scarlet, Fluency i Lost in Faces Wikotnik, a w Blueber Heart i The Ultimate Reflection Apollyon. Muzyka na Monumental Possession to dość szybki, energiczny i surowy black metal, jednak nie aż tak surowy i podziemny jak na debiucie, więc cóż więcej mogę powiedzieć. Monumental Possession to po prostu kolejny bardzo dobry album w dorobku Due Times God i kolejny album godny polecenia. Nie jest to najlepszy album Due Times God, ale moim zdaniem to wciąż świetny black metalowy album. Na kolejny album grupy przyszło nam czekać 3 lata, a w tym czasie doszło do kolejnych zmian w składzie, a także została wydana epka Satanic Art, o której chciałbym wspomnieć, ponieważ pokazywała ona trochę zmianę stylu Due Times God. Na tym albumie zespół zaczął grać bardziej industrialnie i awangardowo, więc można powiedzieć, że to taki black industrial awangardowy metal. To także jedyne wydawnictwo zespołu z udziałem Thomasa Rune Andersena Ore, znanego lepiej jako Galder, który występuje z grupą Dimmu Borgir i basisty Kaja Halvorsena, znanego lepiej jako Cerberus. Akurat na tej płycie żaden z muzyków nie używał swojego normalnego pseudonimu. Tutaj macie rozpiskę tych wszystkich dziwnych pseudonimów z tej płyty. O samej epce zrobiłem nawet osobny materiał w ramach serii Skok w przeszłość, więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie widział, a jest zainteresowany, to link będzie w opisie. Natomiast trzeci album studyjny ukazał się w 1999 roku, a jest nim płyta 666 International. Na tej płycie Due Times God kontynuuje to, co zaczął na wspomnianej wcześniej epce. Tutaj grupa wciąż eksperymentuje z muzyką awangardowo-industrialną, jednocześnie oddalając się od muzyki black metalowej z pierwszych płyt. I trzeba przyznać, że ten album jest na swój sposób specyficzny i niektóre kawałki na tej płycie są mega dziwne. I przyznam, że początek tego albumu jest totalnie dziwny i awangardowy, ale później było już coraz to lepiej.
Pierwszy numer na płycie, czyli Shiva Interfere, z początku wydał się bardzo dziwny i nietypowy. Tutaj można też zaznaczyć, że początek na klawiszach pochodzi ze wspomnianej wcześniej epki Satanic Art, a dokładnie z utworu Wrapped in Plastic. Z początku ten utwór brzmiał totalnie dziwnie i z niczym się nie kojarzył, dosłownie. Choć im dalej w las, to kawałki na tej płycie były coraz to lepsze. Między innymi takie kawałki jak na przykład Final Conquest czy Regno Potili. Fakt dziwny, ale ciekawy na swój sposób. Także no ten album, jak wspomniałem, jest na swój sposób specyficzny i nie każdemu przypadnie do gustu. Ale czy to znaczy, że jest to zły album? Nie. Uważam, że mimo wszystko jest to udany album, mimo iż jest inny niż poprzednie dokonania Dudheimsgard, jednak wciąż jest ciekawy, a przede wszystkim innym na swój sposób albumem. No i na kolejny album Dudheimsgard przyszło nam poczekać aż 8 lat. W tym czasie doszło do wielu zmian w składzie i z oryginalnej ekipy pozostał wówczas tylko Wikotnik. Natomiast w 2005 roku perkusista Carl Michael Ait miał poważny wypadek, a mianowicie spadł z 4. piętra, przez co był hospitalizowany przez kilka miesięcy. Jednak przed wypadkiem udało mu się nagrać partię na perkusji na nowy album Dudheimsgard i w 2007 roku ukazał się 4. album kapeli Supervillain Outcast. Na tym albumie, podobnie jak na poprzednim, Dudheimsgard kontynuuje eksperymenty z muzyką awangardowo-industrialną. Tylko że mam wrażenie, że na tej płycie gitary są bardziej wypchnięte do przodu i brzmią lepiej niż na poprzednim. Pojawiają się tu także pewne elementy black metalu, choć jest to zdecydowanie bardziej awangardowo-industrialny album. Głównie mamy tutaj dość szybkie i krótkie utwory, jak na przykład porządny strzał Horizon. I znaczna część numerów na tej płycie to właśnie takie porządne black industrial awangardowe strzały. No i trzeba przyznać, że udało mi się nagrać naprawdę dobry album, który moim zdaniem jest krokiem naprzód i z tych awangardowych dokonań Dudheimsgard. Supervillain Outcast jest jedną z moich ulubionych, jest to zauważony progres względem poprzedniej płyty, tak więc zdecydowanie polecam ten album. Na kolejny album przyszło nam znowu czekać aż 8 lat i w tym czasie doszło do kolejnych zmian w składzie. I do grupy przy okazji powrócił wokalista Aldran. I w 2015 roku ukazał się 5. album studyjny kapeli A Umbra Omega. Ten album to jak na razie jeden z najdłuższych albumów w dorobku Dudheimsgard, trwający godzinę i 7 minut. Więc no krótki album to nie jest. I dla mnie długość tej płyty jest trochę problemem, ponieważ ten album zawiera tylko 6 utworów, a trwa ponad godzinę. Głównie dlatego, że niemal wszystkie utwory na tej płycie są długie. I dla mnie długość jest tutaj trochę problemem. Ten album jest tak długi, bo dużo jest tu przydługich fragmentów. Plus dodajemy jeszcze, że praktycznie każdy utwór na tej płycie trwa ponad 10 minut. Jest w nich dużo fragmentów, które są moim zdaniem niepotrzebne, bo zwyczajnie w świecie wydłużają ten album. Czasem po prostu kompozycje wydają się najzwyczajniej w świecie długie. Nie mówię, że nie ma tu żadnego pomysłu, ale jednak w porównaniu do poprzednich płyt wypada to moim zdaniem słabiej. Oczywiście album nadal jest awangardowy przede wszystkim, choć są też pewne elementy black metal. Nie mówię, że jest to zły album, bo nie jest, ale jak dla mnie mógł być zdecydowanie lepszy i moim zdaniem A Umbra Omega tak na razie najsłabszy album Dudheimsgard. I znowu przyszło czekać na nowy album Dudheimsgard aż 8 lat i w 2023 roku światło dzienne ujrzał 6. album studyjnej grupy Black Medium Current. Jest to na ten moment najdłuższy album Dudheimsgard, trwający godzinę i 9 minut. Na tym albumie wokale nagrał tym razem Wikotnik, bowiem w 2016 Aldran ponownie opuścił zespół i Wikotnik przyjął funkcję wokalisty. Na tym albumie oprócz śpiewania growlem, co ciekawe, śpiewa tu także czystym głosem, co moim zdaniem na tym albumie wyszło całkiem dobrze. To też można wspomnieć, że po raz pierwszy od płyty Krone til Konge teksty do niektórych utworów zostały napisane w języku norweskim, m.in. Et Smelter czy Det Tome Kald Myrke. Jeśli chodzi o muzykę, to na tym albumie zespół wciąż gra black awangardowy industrial metal. Bardzo dużo na tym albumie jest instrumentów klawiszowych i elektroniki. Co ciekawe, na tym albumie pojawiają się także nieco spokojniejsze gitary w pierwszych 2 utworach. Album ten ma dość ciekawy, nietypowy klimat, a także ciekawie przemyślane kompozycje. Tak jak mówiłem, jest tu bardzo dużo klawiszy i nawet jakichś spokojniejszych momentów, ale są też dobre riffy i kawałki na tym albumie są jak najbardziej dobre. Także ogólnie mówiąc uważam, że Black Medium Current to jak najbardziej udany album, będący lepszy niż jego poprzednik i moim zdaniem to ciekawa płyta, którą warto sprawdzić. No i doszliśmy do końca. Moi ranking i topka zaraz wyświetlą Wam się na ekranie i to ode mnie na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, jeśli tak to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i co tam jeszcze chcecie. I tyle. Widzimy się kolejnym razem, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!